Good morning, viewers. Aji phujur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Dimapur police khan pra Purna Bazar laga jaga pra hoile pasta abductors nohoile bi kidnappers khan ke tu August 11 laga din te hoile juntu tinta non Naga individuals khan tu hoile August 10 laga rati te enika kidnap hua homoi pra hoile August 11 laga din te yate pasta abductors khan ke Purna Bazar pra hoile Dimapur police khan pra dhurise. Commissioner of Police Dimapur laga office pra hoile update thaka hisab pra tu etu abductors khan pra hoile alag alag groups pra thakise aru tahan pra tu hoile etu manu khan ke abduct kuri kena tu hoile ransom puisa tu 2 lakhs demand kurise koina bi jankari pai ase. Information pa piche te hoile Dimapur police khan tu etu mamla opor te ghusi kena tahan pra tu hoile victims khan ke rescue kuri kena pasta individuals khan tu hoile kun khan tu etu crime te suspect thakise, involve ase koina etu khan ke bi giraftar kuri ase koina janibole pai ase. Etu connection laga opor te hoile case tu darj hoi kena etia investigation tu kuri ase koina bi jankari pai ase. Ekta afsos khobor ahi thaka te kun tu hoile Assam Nagaland laga border Merapani koi kena thaka jaga te hoile yate tinta Assamese youths khan ke tu Naga miscreants khan pra tu hoile allegedly bishi bia pra attack kuri kena thaka te kun tu hoile ekta Assamese youth ke tu hoile air gun pra guli bi mari na thakise. Etu hadsa pra tu hoile bishi border area te tension hoi kena ase koina jankari pai ase. Etu hadsa pra tu jun tu hoile Golaghat District Administration khan laga directive laga hisab tu hoile Nagaland Police, CRPF khan logote ekta tahan pra joint operation kurise koina ase etu Friday laga rati te. Aru etu homoi te hoile tinta suspects khan kun khan laga naam tu hoile Takhai Sumi, Honito Yepthomi aru Kahosa Thimo koina thaka tu hoile tai khan ke tu arrest kurise koina bi jankari pai ase. Etu hoile Nagaland police khan pra giraftar kurise koina koa ase. Aru officials khan pra confirm kurise ki etu tinjon manu khan kun arrest hoise tahan tu hoile custody te lui kena ase. Etu hoile specially juntu etu hadsa te tahan shamil thakise koina jankari pai ase. Etu hadsa tu hoile August 15 laga din te hoi kena thakise. Kuntu tu hoile Kadamguri koi kena thaka jaga laga youths khan kuntu laga naam khan tu Simsat Basumatary, Subrat Nayak aru Prakash Boro khan tu hoile tai khan tu picnic laga juntu 15 August laga din te picnic khabo koina hoile usor te thaka forest area juntu Nagaland ase tate phine jaise koina koa ase. Yate Basumatary aru Nayak ke tu hoile bishi bia pra marise koina bi jankari pai ase. Boro tu hoile koa nishina air gun pra gunshot bi khaise. Etu Boro tu hoile asol toh tai polabole koshish kuri thaka homoi te tai ke air gun pra manu ekjon pra marise koina koa ase. Etu juntu hoile miscreants Naga khan thakise tahan pra marise koina bi jankari pai ase. Aru etu pra hoile tai bishi bia pra jokhom pai kena ase koina bi khobor pai ase. Etia etu arrest hua piche te Assam laga ekta dangor group kuntu hoile Bir Lachit Sena koina thaka tu hoile tai khan pra tu juntu Merapani koina thaka area te Naga khan ke tu hoile gusibole nadibo lage koina demand kuri ase. Hoile bi etu juntu arrest khan hoise etu piche te hoile Bir Lachit Sena pra bi olop shanti hoina tahan pra tu juntu tahan laga protest program ahi thaka din te kuribo koina thaka tu hoile etu tu temporary ban kuri kena ase koina bi khobor pai ase. Aru etu piche te Krishak Mukti Sangram Samiti, KMSSS, aru Assam Jatiyatabadi Yuba Chhatra Parishad, tahan pra tu etu hadsa ke condemn kurise. Tahan pra government ke urge kuri kena koise ki yate juntu Assamese citizen khan ase, especially border area te buhi thaka, etu khan laga safety upor te bi government pra kam kuribo lage koina bi government khan ke urge kurise. Kintu yate Bir Lachit Sena laga ekta spokesperson pra bi hoile yate juntu border area te Naga manu khan pra tu hoile shanti ke bhangabole bishi eneka koshish kuri ase koina bi tai pra koise. Miya khan ke hoile eviction kura piche te yate Nagas khan tu hoile etia tu bishi growing hoi ase koina koise. Mane tahan bishi aggression hoi na ase, phutani khan hoi na ase koina bi tahan pra koise. Etu hoile Bir Lachit Sena laga ekta spokesperson pra Naga manu khan ke koise. Aru etu hoile ki ki thakile bi Naga manu khan ke hoile eneka bishi important nadi kena yate Naga manu khan ena bishi phutani hua tu hoile etu tu Miya khan ke hatai dia piche te etia tu Miya khan hoina Naga manu khan bishi etia tu phutani hoi ase koina bi Bir Lachit Sena khan pra koa ase. Aru tahan pra bi hoile Golaghat administration khan ke tu yate indigenous manu khan ke bachabole thaka upor te neutral forces khan mane paramilitary forces khan hoile bi Golaghat etu Assam police khan hoile bi etu khan tu hoile border area te aru bi barawa dibo lage koina bi Bir Lachit Sena pra koina thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Manipur laga governor Ajay Kumar Bhalla tu hoile ja kali laga din te Nagaland governor laga aru bi additional charge pai kena ase. Etu hoile aman sob bi jani na ase, juntu hoile former governor Shri La Ganesan tu hoile kuntu ama laga majo te nai, juntu Nagaland laga governor thakishe, tai tu hoile etia ama laga majo te nai, aro tai tu hoile etia heaven te ase. Aro tai laga jaga te hi hoile etia tu Manipur laga governor Ajay Kumar Bhalla tu Nagaland laga governor bi hoishe, mane Manipur laga bi sabo aro Nagaland laga bi tai governor hobole ase koina etu hoile President's Office para ekta juntu notification ulai kena khobor kurina thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Kuntu Assam Nagaland border juntu Golaghat te hoile jhamela etia tu ajikali bishi hua para yate hoile juntu Golaghat Sarupathar laga MLA ekjon, kun laga naam Biswajit Phukan ase, tai para ekta announcement kuri kena ja kal laga din te koishe ki Assam laga Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma tu hoile yate Rengma Reserve Forest te tai bishi jaldi visit kuribole ase koina koa ase, aro plantation drive te bi shamil hobo koa ase, aro etu din te hoile Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio ke bi tahan ke invite kuribole ase koina jankari pai ase. Aro etu hoile Golaghat juntu border area, especially Merapani khan hoile bi, alag alag Sarupathar khan hoile bi, tate pine border area te juntu jhamela hoise, etu duita state laga Chief Minister khan mili kena etu mamla opor te kotha kuribole ase koina bi etu hoile jankari pai ase. Aro tahan para eviction kura laga jaga khan bi hoile duita counterparts khan para ahi kena nijor tahan para visit kuribole ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed Sunday ahead.